الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн 25-инде июль айны, 2019-нчу йыл. Пайхаммарыбыз, бийибиз алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден гелдик биз, иншааллагь, 260-нчы гьадис. باب التحاب بين الناس. Адамланы арасында сююмлюк болмакъ, сюйкюмлюк. Гьали сююмлюк болмакъ учун не этме тарыкъ? Бары да халкъ айта, сюйме тарыкъ, татывлу болма тарыкъ. Айтгъандан болмай чы о сёзлени. Татывлукъ болсун учун не этгенсен сен? Къардашларынгны, шо къурдашларынгны чакъырып ашатагъанда йимик, къардашларынгны чакъыргъанмысан, сыйлагъанмысан? Шо къурдашларынга этеген гьюрметни шо родной къардашларынга этгенмисен? Муна шолай себеплер бар, къардашлыкъны артдырагъан. Бир зат да этмей сёйлеп тургъандан болмай чы. Гьали гелейик гьадисге. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам уьйрете бизин нечик болма тарыкъ. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Пайхаммар айтды деп айта Аби Гьурайра асгьаба: والذي نفسي بيده, мен Аллагь булан ант этемен, мени жаным оьзюню къолундагъы. لا تدخلوا الجنة حتى تسلموا. Сиз женнетге гирмежексиз бусурман болмай туруп, деп айтды. Ай, аслу биринчи зат бусурман болма тарыкъ женнетге гирмек учун. ولا تسلمون حتى تحابوا, деди. Сиз бусурман да болмассыз бирев-биревню сюймей туруп. Гёресен, экинчи затгъа гелтирди сюювню. وأفشوا السلام تحابوا. Сонг англатды, сююв не затдан башлана, бир башлап. Саламны яйыгъыз, деди. Энни бир керен салам бердим, дагъы салам бермей оьтюп къалагъан зат тюгюл. Гьар ёлукъгъанда, гетгенде салам бергенде эмни болмай чы. Бусурман къардашынга гьар ёлукъгъанда салам берип, шу саламны яй деп айта. Арты булан айта, шону этсегиз сиз, تحابوا, бирев-биревню сюерсиз деген. Салам деген затны маънасын юрегине тутуп айтма тарыкъ. Оьтгеривге айтагъан зат тюгюл. Салам сизин де, бизин де арабызда татывлукъ болсун, Аллагьны саламлары болсун. Ай, Аллагьны саламы болса, сен о адамгъа дуа эте турасан. Рагьмат болсун сагъа, баракат болсун деп. Ай, авзунг булан о затны юрегингден айтамысан, ону айта туруп, огъар душманлыкъ тутмажакъсан сен. Неге, сен яхшылыкъ булан дуа этип боламысан сюймейген адамынга? Бу ассалам деп айтагъан зат Аллагьдан салам тапшурагъан зат. وإياكم والبغض, ва сиз сакъ болугъуз. Не затдан? Ачув тутмакъдан деп айтды. Ачув тутмакъ биревге. فإنها هي الحالقة, шо юрюйген затдыр деп айтды. Гьала, لا أقول لكم, мен сизге айтмайман юрюй деп, юлюй деп, تحلق الشعر, адамны башыны тюгюн юлюйгенге. ولكن تحلق الدين. Ачув тутмакъ адамны юрегинде бусурман къардашларына оьзюню динин юлюй деп айтды. Адамны башын юрген заманда тюклерин ярты янын юлюп, ярты янын къоймай чы. Шолай шо адам шончакъы да оьзюню динине от салагъан адамдыр. Ачув тутагъан адам. О саялы асгьабаланы хабарларындан билесиз, шо адам женнет агьлю деп гёрсетген болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ахырда тергеп къараса, башгъа кёп айрыча этеген намазлары, этеген оразалары, ибадатлары болмагъан, тек айтгъан: «Мен биревге де юрегимде ачув тутмайман», — деген. Бары да халкъны оьтгерип, гечип юрюймен деген. Неге? Неге тюгюл эсе, бир талайсыз саялы, бир сени шо душманынг саялы, бугюн дюньядагъы сен динингден зая къалма сюймейсен чи. Гьатта асгьабаланы бирлери болгъан Абдуллагь бин Умар радияллагьу ангьу базаргъа бара болгъан. Я, базарда къуллугъунг бармы? Неге барасан базаргъа деген заманда, я, базарда кёп адам ёлугъа, шонда салам яйыгъыз деп айтгъан чы Пайхаммар. Шо саламны яйып, шону зувабын алма сюемен деген.